bhúl an Gaeilge tá agan an chur de pomegranate. Feidhmid an Gaeilge seo an tuiscint a bhí sa Laidin ar an chur, sé sin gur pomegranatum a bhí a gceist. Pomum a bheith féidir agan ón Francais pom, sé sin búl, a raibh síolte nó grán is tithe mar bheall ar na síolte deargad as dis a chur. Is sé an Laidin a thugann pomegranate dún sa nGaeilge, agus spéisiú go leor is sé an focail sa Francais ar an chur seo ná grenade an dara chuid in go Laidine, agus is sé sin a thugann an focail grenade dún sa nGaeilge, maiall gur bhfuil chonáid óbhcroch agus an sin nar chat ré go bléascann sé agus go bléascann na síolte sin ar fad amachas.